Les Ailes, Chopar Pizza. Dúkan imarat satıladı, usınıń qarama-qarsısında. 100 metr kvadratlar shaması. Prezidentskiy. Minekey, bul tárepte Fidap boladı. Tanıstıramız, maqul keletuǵın adamlar bolatın bolsa, marhamat. Birinshilerden bolıp satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵamız. Házirgi waqıtta arendaǵa berip qoyǵan eken, oqıw orayı bolıp turıptı. Bul tárepinde balkonı bar, keń. Aktivlik dárejesi tómen emes aymaqlar dep aytıladı. Sebebi 24 saat mashinalar, piyadalar qatnawı úzilmeydi, domlar bar. Hám de jer jaylar júdá kóp bul jerde. Kvartira tárepi usınday boladı. Bul tárepten podyezdge shıǵıp ketiledi. Podyezd betten kirip kelgende birinshi usınday hájetxanası boladı. Onnan keyin asxanası boladı, minekey. Oboylanǵan. Jaqsı jaǵdayda turıptı, minekey. Bul tárepin de kórseńiz boladı. Asxana balkonǵa shıǵarılıwı esabına úy eki xanalı úy qılınǵan, minekey, bir shay iship awqatlanıp otırıw bólimi hám de usınday bir jataq xanası boladı, minekey. Bul da oboylanǵan, jaqsı. Bunıń svetin jaǵatın jer qay jerde degen soraw bar bizde. Taba almay atırıppan. Kórgenińizdey, ilgenińizdey jaman emes. Tóbege shekem kafel. Jaqsı, 750 million qaytamız, kelisemiz. Izinde krediti joq. Magazin tárepi usınday appaq bolıp turıptı, minekey. Imarat satıp alıw ushın 590 kodı menen 521 87 81 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Ázizler, úy-jaylar, imaratlar, jer orınlar, dúkanlar, hámmesi aralasadı. Keyingi videolarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.